Lamon bâdâ orèng binè' maso' sowarghâ ta' andi' lakè. Laèn samacemma, jhâ' kabâter. Bisa mènta dâ' Ghustè Allah bidadara. Terro ummana. Coma dhâbuna sè budina, ya, dâ' sèfat orèng binè' ka'dinto todusân. هل النساء المسلمات لهن حور عين في الجنة كما للرجال المسلمين؟ Apakah perempuan-perempuan muslimah itu akan mempunyai bidadara seperti bidadari neng è sowarghâ sebagaimana rèng lakè' nèka dâ' budi neng è sowarghâ bhâkal ngandi' bidadari pasangan? ألم تقرأ وتقرئي قول الله, tidakkah sampèyan membaca firman Allah, "لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد"? Èbâghiyâ ka mereka kabbhi. Apa bhâi sè èkaterro? Apa bhâi sè èkaterro? Bân ghi' ètambâna bi' sèngko', dhâbuna Allah neng sowarghâ. ومن المعلوم أن ضمير الجمع في قوله تعالى يشاءون عام شامل للذكور والإناث. Sudah kita ketahui bersama bahwa dhamir dalam lafal يشاءون, ka'dinto dhamir yang mencakup ka rèng lakè' bân ka rèng binè'. إذن, mon dâ' nèka. فقد وعد الله الرجال والنساء بتحقيق كل ما يطلبونه ويتمنونه. Maka Allah ajhânjhi sakabbhiyânna rèng lakè' bân rèng binè', mon maso' sowarghâ, masthè napa sè èpènta, sè èarep-arep langsung èbâghi sareng ajunan Allah. وهذا الإجمال فقد وعد به الله عز وجل يغني عن التفصيل. Ijmal, garis besar sè èjhânjhiyaghi bi' ajunan Allah ka'dinto ta' osa parèncè, karna parèncèna pon èparèngè napa bhâi sè èpènta. Artèna lamon bâdâ orèng binè' maso' sowarghâ ta' andi' lakè. Laèn samacemma, jhâ' kabâter. Bisa mènta dâ' Ghustè Allah bidadara. Terro ummana. Coma dhâbuna sè budina, ya, dâ' sèfat orèng binè' ka'dinto todusân. Karna todusân ka'dinto parkara sè ta' parlo èsebbhut. Sehingga lo' papeddhâng dâ' ka pangaterrona. Mon terrona kan padâ terro, padâ bân rèng lakè'. Padâ terro andi' pasangan, èngghi bân laèn samacemma. Sè penting maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu. Enten adâ' rèng mellas mon è luar sowarghâ. Kok terro-terro ya, anu, lagi kok tako' mellas. Enten adâ' mellas mon è sowarghâ.